Tervist rahvas, täna jätkame kurja linnu seiklusi. Eelmine kord, okei, mul ikka see kuri harjumus. No tänan. Eks sinu vaaki nii kehvad pole. Nii, piisavalt rollimängu praegu. Nüüd see episood. Õige jah, ma pidin veel ka Arcane University tegema, ega ju. See oli mul lubadus eelmine episood, mil ma filmisin. Eile? Ma ei mäleta. Jah, eile. Minu arust. Igatahes. Võtame siis järgmise... Täitsa järgmise... Ja, ei olegi järgmist, ma pean ise sinna minema ja sealt Raminus pooluse käest hankima ühe. See on vähemalt kergemeelne asi, mida teha. See tüüp vist isegi ei maga väga. Aina magab küll tegelikult. Nii, aga siin ta on. Seisab siin samas. No, ma ei tea, kuidas sa näed sellist asja, kui ma käed ongi nagu, kui ongi verepunased. Igatahes. Good work at Vatican. Jorol is quite pleased with the information now coming in about the site. There is another predicament, which I believe you can also help resolve, if you feel ready for it. Eks ma ole siis alati valmis. Mis on... predikament. Ohtlik olukord. Ma tahaks spetsiifilist sõna, aga ma ütlen siis lihtsalt... Mis olukord on? Excellent. You have become most reliable, and I assure you that the Council appreciates it. Now, to the matter at hand. In order to deal with the apparent growing problem of necromancers in Cyrodiil, the Council needs as much information as possible. Sa ei peaks naeratama kogu aeg. Mystic archives have been consulted with minimal success. Guild members are investigating other avenues, but... Kuidas on inimesed nii kuri perfektsed hambad? Seda on taada, mis kuri... Maagi teil ikka oli, kõigil on kuri perfektsed hambad lihtsalt. Lihtsalt kuradi püha kuri lumivalged lihtsalt. Ma ei tea, kus see võimalik on siin. No igatahes. Mis ma tegema pean? I'd like you to speak with Tarmina at the Mystic Archives. She is our specialist on Magica Arcana and has been helping gather information. I believe we have been asking her the wrong questions, taxing her too much with vague attempts to make sense of all that we know. Speak with her specifically about these black soul gems, if she knows anything about their powers or creation. Jaa, oleks võinud juba alguses öelnud seda. To those who are responsible for them. Eks siis on siis palju teksti, mis siis ikka, noh, enam rohkem ei küsitlema rohkemat. Ja... Oi, see kuri solaariumi. See ei ole täitsa õige koht siin. Nii. Mis quest ma peal on? See kuri see. Aga mul on vaja minna leida üles raamatukogu hooldaja Tarminane. Ma ei mäleta, kus... Vaada. On küll raamatukogu hoidja. Väga tere. Seda ma vähemalt teadsin. Nii. Tarmina, see on küll kuri Argonian nimi. Ma tean, et see on Argonian nimi, sest see proua on Argonian. Aga paistab, et ta on siin üleval. Ma võtan päevani ära, ma ei hakka segamada. Kuradi 7 õhtul uinakut. Oi, no see on 1 tund. Ma pean natukene kauem ootama sellest. Aga teie ei pea. Nii, midagi segab vahele. Mis sa treppide sees oled? No see on küll vale koht, kus küsida mult siis paska. No ütlesin, mida see Grey Fox mult tahab siis. The Grey Fox has a task for you. Meet him at Helvius Cecia's house in Bruma. Jah.
oled ikka päris hea varas küll see. Kõik kurri treppidest ja seitest läbi. Väga huvitav. Igatahes jätkab ootamist. Kaua ei olegi oodata enam. Ma ei kurri kell 4 öösel tuli sellise müsteerilise kurri sisse tulekuga siia. Minuga rääkima. Ole, oleme köös kaasa. Ei, see pole kuradi. Ma pean minema siia. Kus see on? See siin. Müstilised arhiivid. Nii, siin sa rääkida. Kuradi imeliku kuradi neegri pea kõtteid sa kannad. No räägime. Look, if you're here for information, I'm afraid you'll have to find it on your own. I'm swamped right now, up to my ears in necromancy. Not practicing it, mind you. Wouldn't want anyone to think I was involved in that sort of thing. I simply meant researching it. Aga kallis Tarmina. Mind täpselt selle põhjusel saadetigi. Oh, of course you were. No doubt the council is trying to get you to bother me further. I ran Karanya out of here just a short while ago and told them to leave me alone. I keep telling them I can't produce results if I'm not given any time. I'm not used to working under conditions like this. No kurb lugu, aga nüüd räägi mulle mustadest hinge vääriskividest. Kummaline öelda küll. Now that is a bit more specific. Finally, something I can respond to. Let me think for a moment. Nii, ta hääl muutus, there's aga one obscure helikõrgus. text that references these gems. I believe it's still around here someplace, unless Falkar never returned it. The name of the book is Necromancer's Moon. I'm unclear on the origins of the text, but it does involve these gems you're interested in. I'm afraid you'll have to find it yourself. I'm so out of sorts with all these requests. I've lost track of most everything. It's very distressing. Nii, see raamat pidejad tulema siis isiku käes nimega Falkar. Kui te mäletate üldse, kahtlen, et te mäletate, aga kui te mäletate, siis Falkari oli Shadenhalli see kuradi juht, Shadenhalli Mediskildi juht seal. Ja tema kuradi põgenes ära sealt pärast, kui me saime see kaevusse kuradi sõrmuse kätte ja siis leidsime ta kirjutuslaualt Black Soul Gemmid. Aga paistab, see raamat polegi tema käes, see on otse siin samas. Tänu taevale. No nii, raamatu saime kätte. Jah, pean enne Tarminaga konsulteerima seda. Nii, ma leidsin siis raamatu Necromancer's Moon. Mis sa tead selle kohta siis? A most interesting text, is it not? We are fortunate that at least one necromancer took the time to record the information. I am unfamiliar with the shade of the revenant described within the book, but I was never one to dabble in the more, shall we say, amoral arts. You may take that with you for now, if you wish. The council may have use for it. Please, ask them to return it quickly, as I may need it again. Ja. Seda ma teen. Väga rõõmsa naise jaoks sinne. Goodbye. Head aega tõesti. Ja nüüd, kui ma räägin temaga. Yes, I'm sure. Kuradi emparid täielikult. See on mis kuradi nägu see tüübi ka. See on kuradi palju kokku ta kuradi näo suvakalt. Kindlasti. Legions patrol the roads, and they've always been sufficient. I can't imagine we'll ever be at war with the provinces. Not in my lifetime. Oh, be seeing you. Okay. Hello, Evoker. No, Raminas Has kolmas minu Tarmina been kord. of use in gathering information about the necromancers? No kasulik ta oli. Me leidsime ühe raamatu, mis võib tulla kasuks, kui me uurime neid Black Soul Gemme. Excellent work.
I believe this will be of use to the Council. I shall make sure they're made aware of its contents. I've never heard of this Shade of the Revenant. Some sort of celestial phenomenon? If that's correct, then Bothil would most likely know something about it, as the caretaker of the orrery. She should be on university grounds. Ja ma vaatasin, kuidas ta magas oma voodis. Aga ta on siin samas ka. Ta just rääkis sinuga. Ta kogu aeg räägib sinuga. Hello there. Is there something I can do for you? No kuradi ristaukalise peaga. Väga huvitav peaga, ta on tõesti mõnel. Ja hiiglaslikud kõrvad. Mis kuradi asjad need on? Mida kuradi tüübil on kuradi pool merekarp ja ma kuradi ma kuradi kõrvale need millise kuradi prantslased kuradi joovad selle lõga seal ära. No igatahes ütle mulle, mis sa tead siis sellest nähtusest nimega Shade of the Revenant. Ma isegi proovin neid asju tõlkida siin. Revenant, you say? And it represents something in the heavens? It sounds familiar. Let me think. Ah, yes. Now I remember. Falcar was here some time ago asking about just such a thing. Said it was for research. He had a large sheaf of notes with him about it. I'm afraid I didn't have any more advice for him than I do for you. With the Ori in such a state of disrepair, I have no point of reference. Falcar did leave this behind. I think it fell from his notes as he left. I didn't pay it much attention, but perhaps it will be of use to you. Nii. Selle eest ma tänan. Mis siin siis kirjas on? Mis me siin skript on? Kas see on see või? Jah, ongi. Nii, seda kõike ma ei loe muidugi. Ei ole vaja. I hope I can help. Nad ei ole sagu siis multa ei või. Nüüd maa pistaks, jah. Aga tahaks ma auastmelt üles tõusta veel. You become more valuable to the guild with each passing day. The guild wishes to accept. Ma olen nüüd must kunstnik. Autoriteetselt, no nii igatahes, ma saan teada, mis see on, see Shade of the Revenant. Ma ikkagi veidikene proovin tõlkida. Nii. Meaning of shade. No, seda mõtlesin, et on vari või siis toon. Tõesti. Vari rohkem, ma arvan. Nii, vaatame, mis asi see revenant veel on. Ongi see revenant. Ehk siis surnust elde ärkanu inimene. Loogiline. Revenandi vari. Täpselt nii ta on. Revenandi vilus. No, see, kui sa oled kuri vähe paiksi eest varju. Ei, jah, ongi. Ma ei tea, mis on igales. So, Falcar expressed interest in this revenant as well, and left this note behind, did he? Perhaps we should look into it for more clues. This lists several locations. The first is the Dark Fissure, which I recognize. It's a cave in the mountains, south of Cheydinhall. If there is indeed an altar there, as the note suggests, I believe this cave is directly related to the contents of the book. Go to the Dark Fissure the next time this shade occurs. Search for any connection to what we've learned, and report back. Please, be careful. Anything you find is of no use to us if you do not survive. I believe we are dealing with powerful forces here. Do not put yourself in harm's way. Sa räägi liiga palju, ma ei ole mitte midagi tähele pannud isegi. Tõesti putsis. Jõra küll, hüppagu mundilt maha. No nii, igatahes, kus me läheme nüüd? Läheme siis siia kohta nimega Dark Fissure, ilma teeta. Siis lühimtee sinna on mul minna Swampy Cave'i, mis on mul alati olnud väga avastatud juba õnneks.
Old Nag on siin. Aga teda ma ei vaja. Kuna ta on aeglane. Nii, ja no nüüd ma pean kõik hopsama üles siit. Mäestikus seal on üks kivi, mis on läbipaistev alt. Ei tii, kui ikka läib vaheta vahel. Nii, keegi ründab mind. Vist on kuri maakrääb seal. See, kes seal ees on. Tema ei tüdita mind, kui ma siis mäest üles lähen. Ja vot mingi asi, tead, ma kurat tuli... Mida, kurat, ma tulin ideaalsel ajal. Praegu ongi Shade of the Revenant. Revenandi vari. Vilu, mida iganes. Jah, ma ei peagi ootama siis. Ma jõudsin otse kuradi selle kuradi nähtuse ajal. See on väga hea. No nii. Tegelikult ma isegi ei pea siia jõudma selle nähtuse aja, aga... Ossa raisk. Ma ei ole kunagi seda näinud. Ma alati kurat jõudnud siia ja oodan see kuri asja siin. Ja olen läinud sinna sisse. See on kuri huvitav. No nüüd saa tagasi Worm Anchorite. Ma ei lihtsalt kuri ustega teha on. Tal. Ta on ka kuradi kätte kasutaja, jah? Ikka peaks kätte teha. Nüüd ta surnud. Ikka kuradi kirjakene siin. Võtan see kaasa raaminus poolusele. Vaatan, mis see ise ka ütleb. Nii. See on siin raamat siis. Terve kuradi märku kasutas selle jaoks. Nii. Vassa raiskele, võtan küll endale. Aga jah, kuidas seda kasutada siis? See on 5, kuidas saada Black Soul Gem'e. Esiteks te peate tulema siia ning ootama siis nii palju aega, kuni see nähtus siin tuleb esile. Shade of the Revenant. Ma soovitan oodata kella 12 öösel iga kord lihtsalt 24 tunni kaupa, kuni see esile kerkib siin. Praegu on küll 6 päeval, aga seda tavaliselt ei ole juhtunud mul kunagi. Aga nii. Ja kui see on toimumas, siis peab olema sul olemas Grand Soul Gem, mille sa paigutada siia sisse. Seejärel, ma vaatan, kas mul isegi on üks kurri selline asi või? Ei ole. No igatahes seejärel, kui sa Grand Soul Gemi sisse paigutanud, sa pead Soul Trappi kasutama selle altari peal siin. Ning siis sa vaatad siia sisse ja siia sisse Grand Soul Gem kaob ära, aga tekib asemel Black Soul Gem, mis on palju võimsam, kuna see suudab inimhinge sinna sisse panna ka. Ja see on väga kasulik. Sest inimhinged on kõige tugevad hinged terves mängus. Ja see on aega 5, kuidas saada neid Soul Gem'i. Igatahes ma pajatan veidikene siin liiga palju, selles selgitus. Lähme tagasi ja edastame oma uudised ja teadmised teatena Raaminos poolusele. Vaatame, mis ta ütleb siis selle olukorra kohta, mis ma seal pealt nägin. Hello, Conjurer. Have you been to the Dark Fissure yet? We need Fissure. to know all we can about the necromancers. Kas üldse see Fissure? Ma ütlen Fissure. Igatahes. Nii, no ma nägin... Ma isiklikult nägin pealt, kuidas kasutati seal altarit Shade of the Revenant ajal, et teha endale Black Soul Gem. Üks nekrot selle tegi. So you saw then? The altars must be infused with some kind of power to change over the soul gems. I shall pass the news on to the council. Most troubling indeed to know that these are not merely myths. I also fear their numbers may be greater than we believed. You have again performed admirably. Üks ainukese kuradi hingamise kuradi pause see terves mängus. Äkki nimelik.
no nii, aga ma arvan, et ma küll väärin praegu kuradi auastme tõstet. You are conjurer no more. Guild members shall now address you as magician. Congratulations. Ohoh. Ma olen jälle mustkunstnik. Väga tore. Farewell. Sulle ka, nägemiseni. Aga nüüd teile ka kahjuks ma pean ütlema head aega. Miks mu tegelane nii vihane on? Mis raamides poolest sulle tegi? Kuradi nõia näoga selline video ongi. No igatahes. Loodan, et nautisite seda episoodi kurja linnu seiklustest. Ja ma näen teid järgmine kord. Greetings, Magister. I trust you are serving the guild well.